Welcome iti dito YouTube channel tayo kakailian. Kaya kakabsat, iti dito nga rapi aralan tayo. Dito may isang into dito Diyos nga armas. Masapul nga inaldaw ti panagbiag tayo kat suot-suot tayo. Ang nga literal na gito nga maalat tayo nga maalaan tayo, kanikawis tayo. But if it represents, isimbolo na, i-representar na, iti napintas kan masapul nga banag na masapul baklayan tayo tinandawan daw. Itatang arabi, adalan tayo, iti karit kada tayo, nga since iti jablo kan iti demonyo ti kalaban tayo. Masapul na kasagana tayo, nga kanayon nga isusuot tayo, iti sandals, iti banghilyo. Well, iti may isang importante nga uniforme, may isang importante nga proteksyon, iti may isang soldado, iti tsimpo na Apostol Pablo. Dagiti sandal nga no ada ti tsimpo ti apoy, nga mabalin nga maprotektar ti sakada, dagiti spikes kan tudok, kan mabalin nga deadly weapon matlang, at dagiti mga sapatos da kat ada ti tudok na, nga naikutar da ti kalaban, it will cause injury, can fracture iti kalaban. This is the kunatayo nga sandal. Iti simbolo na iti nga sandal is di pa naka-ready, nakasagana nga panangikasaba iti Ebanghelyo. Iti saka nga daytoy nga napataglaunay nga mangidanon tingiwat nga kasaba ay wanan tayo. Protektaran tayo. Kunak ka na kayo iti record tayo iti Facebook. Han nga masapul nga ati-atindog ti panagkasaba. Di feeling tayo nga masapul nga nagati-atindog. Masapul na theologically kat mom tinagado 20 nga verses, 30 nga verses. Uray may sala nga bersikulo uray ta kapsat. Using iti may nga ilustrasyon di surroundings. Nga related iti pagtungtungan iti pamati kan relasyon iti Diyos kan panakaisalakan. That is enough. So nga kunati sa ti Diyos. Be ready. Isagana yun. Adalan nyo. Dumawat ka iti sirib iti Diyos. Nga mangidanon iti Ebanghelyo iti tattao. Tapno mangagda iti dalang ti panakaisalakan. Una na nagpintas nga kitaan ti saka ti maysa nga tao nga mangidandanon iti minsay ti panakaisalakan. Iti saka nga dati nga sarsarita na kat saka ti maysa nga baga po ti gubatan tawan mo ti cellphone na ini kan walkie-talkie nga radyo da nga mangibaga no nya mangyari di. So every hour or depende no nya titungtungan da every minute 30 minutes ada ti runners da nga 30 nga runners da pan ti gubatan every detail o da itoy sikati kan 2 o'clock nagrugi ti gubat ipan may baga kanyadan. So ti first nga runner paspas nga pa nagtaray di sumarunong nga runner after 30 minutes ibagam kasto iti mangyari apan ay saruno man nga idanon di ay maram naman di sumarunong man idanon naman kas ti kastada. So the runners and dagiti agururay iti report iti gubatan agururay da nga mangkita ija adayo kita da nya nga tati kumusta jag tartaray makita da nga jag tartaray kat apu mayat ti damag na no iti panagtaray na kat aglaglag to isuna nung no di sumarsaro di ang tartaray kat ural lamay tublak ija isuna kat sabali ti panagkita at panagtaray na very disappointed di tao amudan nga there's a bad news mabaling nga mapabak na ti gubatan. Kunana iti may sangagas kasaba iti minsay iti Ebanghelyo ti sao ti Dios nagmayat nga buyan ti taray na gapuste kas kasaba na ti baligi nga mang waya-waya ti tao ti impierno iti basol kan mang waya-waya kanya na ti pungtot iti Dios. Ano adaman ti may nga tao iti anak ti Dios nga kasjay ti panagbiag da makaya ayo kay ti sangwanan ti Dios. So nga kapsat ano nga liplipatan agbalik kayo nga alirto kan kanayon nga isuot yun iti sandal ti Ebanghelyo ni Apo. Good night, kapsat.